helo i chi gyd. Dwi yn mynd i feirniadu cystadleuaeth Sgen Ti Dalent Phase 2 nawr. A nath na 10 ohonoch chi gystadlu yn y gystadleuaeth ma. A wir, geithon ni amrywiaeth. Sa'n credu fydden ni'n cael amrywiaeth ma mewn unrhyw ysgol arall yng Nghymru. Nawr, na i weid tyma bach yn byti bob un yn gloi. Griff ar y Rubik's Cube. Wel, oedd hwn yn dalent. Sa'n credu bod fi'n nabod neb arall sy'n gallu gwneud hyn. Waw, oedd yna'n anhygoel mewn llai na munud a hanner wneud Rubik's Cube. Da iawn ti. Wedyn oedd ni Mari ac Ifan yn canu Mae Gen I Dipyn o Dibach Tot. A lawerin wrth gwrs, mae hwn yn dalent arbennig iawn. Canu heb gyfeiliant. A nathoch chi'n wych lliwio da iawn. Wedyn Will yn raso mewn car. A o'n i wir yn joio'r fideo yma gyda'r gerddoriaeth a phopeth. Da iawn ti. Wedyn oedd ni Ella yn neud y crab ac yn cerdded yn byti lle. Waw, ti'n ystwyth, da iawn ti, fydden ni ddim yn gallu gwneud na. A o ti'n gwenu hefyd ar y diwedd, da iawn ti, ti'n amlwg di mwynhau. Gwion wedyn yn trimo cwtau defed. Wel, mae hwn yn sgil, fi'n gwybod ni. A sa'n credu fydden ni'n cael hwn mewn unrhyw steddfod arall yn y wlad. Felly, da iawn ti, gwych. Elin wedyn yn byta siocled, ond gyda tap mesur. Fe rhaid chi wylio'r fideo i weld be fi'n meddwl. Oedd hwn wedi wneud I fi chwerthin, felly da iawn ti, Elin. Dychymyg fan hyn wedi mynd mewn i'r fideo. Iago wedyn, y dewin. Waw, da iawn ti, gyda triciau cardiau. Ei, gweithio ar y trics na, mi'n siŵr fyddi di ar y teledu hwyl diwrnod. Da iawn ti. Lois wedyn yn neud y cup song. Fi di tianu hwn. Mae fe'n anodd. Sa'n gallu neud e, felly da iawn ti. Canu a symud y phopeth oedd yr un pryd. Da iawn, sgil. A wedyn Summer ar y diwedd gyda ci bach. Ci bach cute iawn, da iawn ti. Yn neud tricks fel dilyn a eistedd. Da iawn ti ac yn aros hefyd. Gwych. Felly 10 ti cystadlu o hwn yn anodd iawn. A falle bod fi'n mynd I torri rheolau fan hyn, ond fi'n mynd I rhannu y drydydd safle. Felly, yn drydydd, mynd I rhannu hwn rhwng Elin, Ella a Gwion. Da iawn I chi gyd. Fel chi'n gallu gweld, dwi wedi dewis pethau. Falle byddwch chi ddim yn cael mewn steddfod fel arfer, achos falle byddwch chi ddim yn gallu dod â dafad i'r llwyfan, neu beth bynnag. So, ie, trydydd I Elin, Ella a Gwion. Ail wedyn I Will yn y car na, achos o ti'n hedfan, ond o ti'n gwybod yn iawn beth o ti'n neud. Da iawn ti, Will. A wedyn, wel, yn gynta, Griff, achos sa'n nabod neb arall sy'n gallu neud hwn. A nes ti mewn munud a hanner, Rubik's Cube. Felly, da iawn ti, talent a hanner. Gwych!